Guten Tag. هنتكلم النهاردة مع بعض عن ماين فستود في بس إمبوخ في الكتاب نلكتيون ألف مقولي هنا شاو داس بلد أن نون فاس باسيات فاس جلاوبس دو هو دان تو اوند فيا جلايشه جايب لي هنا سباي بيلدا جايب لي صورتين هنسمع مع بعض ونشوف هو بيتكلم عن ايه Lektion 11, 1. Hi. Hi. Hi, wie geht's? Ganz gut. Und dir? Ja, auch. Und dir? Auch. Ja. Also los. Wie viele sind wir heute? 12, 13, 14. Wir sind 14. Okay, Leute. Wir machen zwei Teams. Mario und Frank, ihr spielt zusammen. Nico, du gehst in das andere Team. Alles klar. Okay, passt. Nico, Mario, los, kontrolliert den Ball. Ja, gut, Mario. Und jetzt zu Frank. Stopp den Ball, Nico. Los, lauf. Au, aua. Nico, was ist los? Au, mein Fuß. Mein Fuß tut so weh. Zeig mal. Au, aua. Oh je, so ein Mist. Und das Bein? Tut dein Bein auch weh? Nein, nur der Fuß. Hast du auch Kopfschmerzen? Nein, der Kopf ist okay. Das ist gut. Aber ich rufe lieber den Arzt. هنا نيكو ماخت اين تور هل هو جاب جون نيكو ماخت اين تور ولا نيكو هات اينن انفال ايه اللي حصل نيكو هات اينن انفال طيب قولي هو نوخ اين مال واز است ريشتيش نيكوز باين توت وي ولا نيكوز فوس توت وي ولا نيكو هات كوب في شمياتسن استنتجنا ايه من الفيديو من الاوديو اللي احنا سمعناه نيكوس فوس توت في ان هو رجلي وجعته تمام طيب شاو داس بيلد ان اون دي اجنس هو دان تو اون كونتروليغ طيب هنسمع الأول مع بعض وبعد كده هنرتبهم Lektion 11 2a 1 Der Kopf 2 Das Ohr 3 Der Zahn 4. Der Hals. 5. Der Arm. 6. Der Rücken. 7. Der Bauch. 8. Die Hand. 9. Das Bein. 10. Der Fuß. طيب هنا نمع أينز كانت كوب تباي و دغاي سان فيا هالس فونف أرم سكس روكن سيبن باوخ أخت هاند نوين باين زين فوس
Antworte, Lösung. Hast du Halsschmerzen? بقول له هل انت عندك Halsschmerzen؟ ترد تقول له يا. أم قالها أو في بلود. في بلود يعني هو سخيف. يبقى بلود يعني سخيف. Tut dein Hals weh؟ يا. طيب. طب أنا استنتجت من هنا حاجتين. إيه هما؟ إن أنا لما بسأل عن Halsschmerzen عن الوجع الحلق ممكن استخدم طريقتين. الاولى هاست دو هالس شمعتسن عندك وجع في زورك, او الطريقة التانية اللي هي تو داين هالس في. يبقى هاست دو هالس شمعتسن تو داين هالس في. طب مع البلوغال تون داين تسيني في. تون داين تسيني في. قال يا اي. هنا عامل لي مربع اي اللي فيه كلمات ممكن استخدمها مع شمعتسن. هلس شمعتسن, باوخ شمعتسن, كوبف شمعتسن, اوغن شمعتسن, غوكن شمعتسن, صان شمعتسن. طيب توت وتون قلنا توت. توت في بستخدمها مع الزينجولا. تون في بستخدمها مع البلوغال. Mein Hals tut weh, meine Zahn tut weh, Ohr tut weh, Arme tut weh, Kopf, Rücken, Fuß, Fuß, Bauch, Bein, Hand. دول singulär كلهم هستخدمهم مع tut. طب tun, tun بستخدم معها البلوغال. Zähne, Ohren, Arme, Beine, Füße, Hände. Schau das Bild an. Was ist hier los? Antworte in deiner Sprache. Höre zu und lies. Vergleiche mit deinen Vermutungen. Vermutungen? يعني تخمينات. Vermutungen, تخمينات. طيب هنا لما اجي اقول ايه اللي حصل هقول هنا نيكوس فوس توت في. ممكن اقول طيب هنسمع مع بعض. Lektion 11, 4b. Ich gehe jetzt in den Supermarkt. Ich bringe dir Orangensaft mit, ja? Ja, danke. Du, Papa, kommst du noch mal bitte? Ja, was ist denn? Kaufst du mir bitte auch ein Kicker-Magazin? Ach bitte, es ist so langweilig. Und bring mir doch bitte auch Schokolade mit, ja? Nein, Nico. Ich kaufe dir jetzt keine Schokolade. Wir essen ja gleich. Okay, dann nur das Kicker-Magazin. Na gut. Gibst du mir Geld? Was? Ich? Na ja, mein Junge, du hast doch dein Taschengeld. طيب هنا بيقول له ich gehe jetzt in den Supermarkt. Ich bringe dir Orangensaft mit. Ja, بيقول له انا رايح دلوقتي السوبر ماركت هشتري هجيب لك حضر لك معايا Orangensaft. يا danke. Du Baba, kommst du noch mal bitte? ممكن تيجي مرة ممكن تيجي تاني؟ قال له يا was ist denn? في ايه؟ ام قال له kaufst du mir bitte auch ein Kika Magazin? ممكن تشتري لي كيكا ماجازين؟ قال له
Nico, hallo, bitte, von Fadlok. Es ist so langweilig. Der Moment geht. Und bring mir doch bitte auch Schokolade mit. واحد لي معاك واحد لي معاك شوكولاده ناين نيكو لا ich kaufe dir jetzt keine Schokolade. انا مش هشتري لك دلوقتي شوكولاده wir essen ja gleich احنا لسه واكلين رد قال له اوكي دان نو داس كيكا ماجازين طب ممكن بس فقط كيكا ماجازين قال له نا جوت اوكي جيبس دو ميا جات اديتني فلوس قال له واس ايش أنا؟ ألو؟ نا يا ماين يونغ أيوة يا صغيري أو يا بني دو هاست دوخ داين تاشنجلد دو هاست دوخ داين تاشنجلد أنت معاك تاشنجلد اللي هي المحفظة أنت معاك محفظتك أو معاك فلوسك طيب هنا Wer ist mir und dir Vater oder Nico? Vater Biul, ich bringe dir Orangensaft mit. Anna, gib lak maia Orangensaft. Vorbig dir, dir, raga alamin. Ich bringe dir, wo Vater Holly bikellem hat, eba, ala Nico. Nico Biul, kaufst du mir auch ein Kika-Magazin? نيكو هو اللي بيتكلم وميا دي راجع على نيكو und bring mir doch bitte auch Schokolade mit bring mir احضر ليا يبقى هترجع على هتعود لي نيكو فاتا جيبس دو ميا جات اديتني فلوس يبقى ميا دي هنا مين المقصود بيها مقصود بيها فاتا Bastet zusammen. Ich spielte Dialog mit bringen, geben, kaufen und zeigen. Ebli hena Personal Pronomen im Dativ. Bringst du mir mit? Gibst du mir mit? Gibst du mir? Kaufst du mir? Zeigst du mir? طيب. Ich bringe dir mit. Ich gebe dir. Ich kaufe dir, ich zeige dir. طيب. Comic, der Comic, die DVD, der Film, der Fußball, die Gitarre, das Foto. Das Kika-Magazin, das Verrat, die CD, das Surfbrett, die Pizza, die Cola, der Orangensaft, der Radiogummi, das Eis, die Limo, die Banane, das Heft, Der Bleistift, das Mineralwasser. هناخد بالنا هنا ان الكلمة اللي بالازرق الارتكل بتاعها der واللي بالاحمر دي واللي بالاخضر das. اوكي؟ او zeigst du mir mal deinen Comic؟ توريتني الكوميك عمال له يا جان او يا جلايش او ممكن يجاوب بيه توت مي لايت وبيقول له توريني الكوميك فقال له او طبعا او توت مي لايت ايش هابي كاين زايت ما عنديش وقت ايش برينج دي اين هيفت ميت انا جيب لك معايا الهيفت تمام اوكي يا جان يا دانك ايوه شكرا او Nein, danke. Nicht jetzt nicht.
لا شكرا مش دلوقتي. تشوس.